Yeah, let's continue our story about Alexius Kamangira. Alexius Kamangira wabwera kwa ife kutitsegula maso pa zakatangale zomwe zikuchitika m'dziko muno. Andikatangaleyo alipo, wina aliyense akudziwa, ngakhale boma ni nyimbo yawo ya tsiku ndi tsiku. Palibe munthu amene angakane zokhuza katangale m'dziko muno, never. So ndikunena izi, ifeyo achinyamata, this is our time kupanga against anthu amene amazikundikira chuma poononga misonkho yathu m'dziko muno. Chifukwa zimenezizi ndi zomwe zikuchitisa ife achinyamata kumakhalabe apansi. Mutha kugwirizana nane ine, ndipo ndikunena mopanda mantha kunena kuti andale amene wawawa, andale amene timawombera m'manjawa, amenewa ndi amene ndithu ali mbali yayikulu yopanga corruption m'dziko muno. Andizizi ndizoona. Andi umatha kudabwa munthu maminisi ochepa kungopita ku politics walemera zichazo zinthu zosatani kodi zosaziwika bwino, koma ife still more muwombera m'manja big man. Akuluakulu iniyo tangoganizani, tikunena kuti mitala iyi yadzaza m'bomamo ndiyomwe ikukhomerera ifeyo mayuthi kuti tisapeze yani kodi tisapeze mitaji. Iniyo taganizani, tiwerenge mumve kuti Justice Chikopa anapangidwa appoint ngati judge ndi Dr. Bagiri Muluzi. Ndiye iniyo mungoganiza kuchokera kuti nthawi imene chayo walamula Dr. Bagiri Muluzi kufikira pano papita zaka zingati. Mufuna munduze kuti palibe displacement kuchokera new blood kuchokera ku judiciary yomwe ingapange kava malo amenacha kukhomerera. Ndiye ndi anthu amenenso ali anthu a corruption kwambiri. Akuluakulu tiseguleni maso athu ngati ife mayuthi. 60% m'dziko munomo ndi achinyamata. So zakuti 60% iyi itha kusintha zinthu m'dziko muno. Titha kusintha zinthu than kumatumikira zinthu zofoyira zomabwera basi pa social media kupanga bully anthu pofuna kulemekeza chani kodi mabwana athu amene amatituma zinthu zopanda chani kodi zopanda ntchito. Anthu amene wawa akutitenga ngati ifeyo makaso, ndipo sangaloleso kunena kuti ifeyo tione patali. Ifeyo ndi amene tingazipange kuzindikira tokha kunena kuti ifeyo ndife mayuthi ndipo tilinazo mphamvu zotha kusintha zinthu m'dziko muno. 60% ndi yayikulu. Koma kamoyo akakaka yes bwana kumalawi kunoko sikatithandiza tikhala chimodzimodzi pakana ndithu kumangodandaula kumangolirira m'mimba kumangodya zinthu zogenda zomapasidwa iwo asakakukupasa 50,000 utaponya ichi pa social media wina ache akulimbana ndine tamutukwana amene basi tikhala ndithu zipangizo zongotukwana. Andikutukwana amene kuti chosa umunthu wathu pa social media chifukwa tizitukwana zinthu zina tilibe mafact. Test ungobwera basi umangotani kodi umangotukwana ife kuti munthuyo walankhula zonyoza abwana amene ife amatipasa kancheri. Inu mutha kutitsimikiza ineyo kuteko achinyamata ambiri tikutumikira zinthu zopusa kwa ma big man akuluakulu, anthu
azaka zawo zochuluka mwina umafika makuuza kunena kuti tapita ukanditengere chani kuti kasikana ndifuna kasikana kang'ono ndizigona nako iweyo nkumapita kumakatenga kasikana kuyenera kuti kasikana kuthopanga nako chibwezi ndiweyo koma upanga nako chibwezi bwanji ulibeke nakalikonse basi kumapita umene chakumangana kuti bosi ita ukufuna chanichani kumakauza kasikana kakang'ono kupita ukampasa mdala wina wachifuna kuti ali ndi chani kuti ali ndi chuma chokhazika maso kuona chumacho anayibaso motani kodi kuchokera ku misonkho ya ndani ya Malawi koko ndizomvesa chisoni andizikuchitika muno alipo anda amene wawa kuona kuti anthu atsiku wawo kunena kuti sungathe kuganizira kumapezeka kuti basi kumakhala ni mabadman kumakaruma kuti uzikanitengera tiyana tiyasikana tiyana ndizirani kuti ndizigona nazo iwe kava umakapita umene chako makauza chani kuti makauza kasikana katini eja mapira makagonana ndi chani kuti makagonana ndi nduna zino makagonana ndi ogwira ntchito ena mboma amene amatchedwa kuti iwo ati ni ma big man ni nthawi iyi tenti pangeni fix Malawi tenti dzukeni Alexius Kamangira uchayo akutiuza ngati feyo mayufi komanso izi sizothandiza mayufi okha pali ndithu anthu ena m'mizimu achikulire amene akuponderezedwa amene pano pasangathe kudzuka tikufuna kudzuka ndifeyo achinyamata kupanga against kanchitidwe kolakwika kamene kakumachitika chani kodi mu nthambi za bomazi iweyo umvaira bwanji mkazi msikana wa msinkhu wako umvaira bwanji ulibeke nakalikonse zosatira zake ndi zimene zizi kumangotumidwa ndi midala umakanena kuti uzikatenga ti ma ejero ena kuti uzipangana ti iweyo chani kodi zibwenzi nkumakatitenga timene chakuti zikagona ndi midala chifukwa kuti midalayo ndi chani kodi ili ni ndalama za corruption tisinthe teni tisateni njira teni tifufuze njira khati feyo mayufi teni tikhani united tipange chinthu chimodzi ndikupeza njira zomathana ndi anthu ngati aliwo kodi anthu ngati amene wawo andi muumodzi tingati koma always mayufi timakhala separate mapeto acho nkumangodandaula dziko lathu sili kuyenda bwino dziko lathu sili kuyenda bwino liyenda bwino bwanji pomwe we are not united we are separate kulako ni nthawi yonena kuti majaji ngati amene wawa tithane nawo ndi nthawi yonena kuti ziphazi zomwe zimadya misonkho ya Malawi tithane nazo 60% ndiye ikulu ya ife mayufi kusoti ife tilipo anthu ambiri chomwe chikungofunika ndikukhala pamodzi ndikupeza njira kukhala ndithu kufunsa ina Alexius Kamangira achawa kuti mwa izi tipange bwanji kuti izizi titani kuti tisinthe dziko lathu dani kumaziyang'anira pasi kumangokhala basi nkupembedza anthu amene anapeza chuma mu corruption sinona lonse anapeza chuma mu corruption koma pali anthu ochuluka amene apeza chuma mu njira zosayenera zophinja Amalawi zophinja mphawi uja wakumuzi uja munthu amene ali ndi voiceless iyeyo kukangoja mangoti palibe basi chomwe tingathe kupanga akudikira ifeyo achinyamata kuti tipangepo chani kuti tipangepo kanthu tiapulumutse anthu amene achawo then umaziyang'anira pasi so nkhani ya Alexius Kamangira siyongona kuti akung'alulatu wang'alula chani kuti basi umangomvesera tikhale serious